The increasingly rare production term short movies carries more an assumptions that the film shown as a part of presentations along with a feature movie. Short movies are often screened at local, national or international film festival, and it is made by independent filmmaker. Making a short movie with the availability of today's technologies has become relatively simple work for most people. Ye, officer lo. Kaita korjang sumon e. Ne girlfriend anta message lo thap lo flu ditila. Ruru Rara Entertainment is a short movie production team in Karbi Anglong district that promote to sensitize the awareness of local, social and cultural issue. Oi! Choi lo nangtum ke. Thengpi kanghu therak re. Ruru Rara Entertainment was initiated by multiple local employees in the district on 14th of April 2019. Helmet kepon chiti neri dei. The word Ruru Rara is derived from Karbi word which literally means somehow, and it is also said pasiru pasera. Padinglet pulo tangte, padinglet pen paningje pulo tangte, pasiru pasera pen pachundet. Most of the movie created by the production teams were directed by one of the most prominent musicians of Northeast India, Mr. Daniel Ingti. Mr. Mohan Singh Ingti is the most featured person in every movies created by Ruru Rara Entertainment. He appears as Inspector Ingti in multiple movies. In reality, Mohan Singh Ingti is well known for his words "Chokchit lo," which means all right. Chokchit lo ko. Now let's listen in what the team Ruru Rara wants to say about the production. Lasi pini dak Ruru Rara along nangchetongdun alanglitum, Teron sangho, Ingti sangho, lapen Bey sangho, nangtum nelitum ahin pen kardom pajirlo. Kardom. Kardom. Lasi apar pon hok ipin pen kechengsi, karju abang lahelo. Nangtum la Ruru Rara, Ruru Rara kopilo, lapen la Ruru Rara komantu pensi pangchenglo? Kalanglo. Ruru Rara pu nangtum kadokave ta chinilo. Mate ke-ongdung atum kachinidet dokok titi so kacharju sero yang bang ke-ongdung atum kachini atum dolo. Si Ruru Rara lake isi Karbi alamthe. Ke-ongdung atum kaningje lason padinglet pulo tangte, padinglet pen paningje pulo tangte, pasiru pasera pen pachundet. Pu, jene tene pu, hala, Assamese lam pen ningje pulote jene tene, lasonsi puji. Lasi Ruru Rara pu amen kebikok ke, ilitum labang ke bikok lonang, nelitum kecheng alam neli nangthanpo, hadak pensi vangthupo. Nelitum adap dap, la Diphu along ke-ongdung atum la, manpeng kangtui pen chenglok, themuchot di, rimuchot atum pen nelitum la adap prang prang la okpran chepame aphan pu la morning walk keklem dodo, adap prang dap prang. Lasi ke-ongdung atum dak kachetong dodo nelitum la. Mane ke, politics along klembom abang doji, mane ke social organization klembom, mane ke lason pene voreng varsai klembom atum ta dak la okpran chepame aphan adap prang dap prang chetong dun, ke adap prang ingsamri apor nelitum ke-ongdung alam kachingvai longlong do dak. Lasi khei akesung alam chingvai long lapen jutang aputhak, cheraikom ne aputhak, lahai kachingvai longlong nelitum kaike amat do la adap prang dap prang apor. Amatsi ihut isi apor nelitum ke-ongdung alam longlo, lapu la MP election ta nanglelo, hala chiklo April achiklo. Lasi MP election anke ke-ongdung nelitum la mobile anuttin ta otkrai halaso ahut. Amatsi YouTube along theklonglo, Facebook along theklonglo, WhatsApp along theklonglo, hadak abang, non la EVM along lasonsi manlo, laso adim along berlo pulote along kaprek karong titi. Hadak adim amen along berlo pulote lapu along kaprek karong titi. Lasi laso aputhak ke-ongdung a-state along abangke chebong sai dokoklo. Laso alam abangke prung dolo Facebook along ta. Lasi laso aputhak itum kopilo pu laso ta adap abang ta chingvai ver, itum pilo klem unji. Pulote ilitum laso alam pachethangji pulo tangte ilitum ke lake street play pu pu dodo. La isi town along nane la ke-ongdung adim along seta dak bang ko-ansi lang unji. Bang pharo ta lang un-e, chekompetpo, chechar char char chepo dam labi. Pulote itum kemenei pulo tangte itum ke YouTube helo. YouTube ke anuttin ta otkrailo. Lasi ilitum YouTube a-video selam ina. Lasi YouTube a-video selam ra itum paklang nang, lason ke chokche pu mane ilitum la EVM chobai pusi nelitum selamlo. Lasi kangne kan mi pen amatsi nelitum la morning walk a-team amatsi nelitum chingrum amatsi la amen ta Ruru Rara pu. Menmen la halaso ta pasiru pasera mati. Amatsi amen abang ta long ta joikelo, amat prekri nang na Karbi aphan. Seta lapu chingrum amat nelitum selamdetlo, amat EVM chobai abang ta penang an views leroklo. Amat la selamdet pen aphi, amat aphi nelitum laso birta longlo, hadak abang ke paklang abang ke hala vote kechok ahut mobile chepon nangji lalo he. Nangke, Nangtum la mohor chinep det na, anke nangtum approve dopo pu. Seta ako aphi arjulonglo, aphi abangke netum la upload det pen puthot nini thom arjulonglo. Hala Election Commission lo pon of India hala pen paklangthu abangke. Halaso arlo abang mobile pon longle pu klangthulo. Amat netum chingvaithulo, ai lason ke chokche tang ho. Mobile atum a-video chi-delete pen ho. Amat chelangthulo, amat views abangke 30, 40,000 le thuloklo. Amat delete thungtung terem lapu la. Pedokok nangtok ma la netum la description si tokthu kami. Lahelo nelitum kecheng pon abangke. Amat la amen abang halaso kachingrum ta pasiru pasara pensi kachingrum menmen amat. Komane abangke netum kachingrum ta prek o, pu alangli ason ke lake pen inspector keklem mat excise inspector, non neli ke lake, neli ke la birta chobai pu kethan lason hedi, lapen lapu netum director do, Daniel Ingti, halali ke, alangli ke lun kelun abangphu, ilitum kadokave chinilo. Lapen nelitum hala mohor kenep abang, la video hai ke-en abang, ta la ta mohor kenep ver abang. Lapen nelitum editor abang, lason hedi kachingrum kaprek kaprek si kadi. Lason menmen kachingrum pen si dak. Chetu prong prong masi kachun det lapu. Masi non lapu anang deng vangpo lapu. Tapi Teron Sangho, non puthot abangke nanglitum la non Ruru Rara pen kopilo itum non kevangji arni theklong nang? Ruru Rara pen ke aim and objective lake nelitum abangke la social, culture, lahailo, lapen laso entertainment, mate monit atum aphan isi alam kan palang meme pen kacheplang pen laso message kipidam, birta kipidam. Birta kipidam. Je ili la lason klem de lason meji pu. Nangli adon adon kedam pa ilitum adon adon monit atum arjuje. Anuttin officer ra office along ke kam dore pa aruntin le ilitum dodam ta nangarjuje. Ako nangkarju kangtung ta apor ave. Lasi labangso aphan matha si nelitum la kevangji arni punon kedamtang arni punon isi short movie lamkanso, lamkanso mane lam arjangso. Apor thihek pen minute 5 pen minute 10 ba minute 3 pen minute 5. Asonsi selam ponlo. Laso kaselam nangkok abangke aholo monit revenue aphan ba ali aphan matha pulo tangte immediate ali kelong ke alam kan ba alam arjan ma kiding kiding atum ali long la kachini. Puvoiphit sitame nelitum abangke akenangsot akemang nam ke monit atum aphan nelitum labangso non neli ta Mister Facebook. Laso kacheplang pen monit aphan isi message kipi. Pu alanglitum sitame Karbi ahan. Karbi ahan tun pen episode kethom an dolo. Kethom an. Episode kethom tangdet pen la Karbi ahan kosonsi ketun ma pirthe monit aphan kachini. Ako nangli neli ke ba Karbi atum a section abangke pharong mok pen phan pho atum si foreign country. Mate angtan adet ta dam chot. Non nelitum son son kedam aphan chepurok. A passport le do ta, visa longle, visa le do ta tangka ave. Anapot ilitum hadak kedam, damde pin pen sitame hem toklun pen. Sitame labangso isi message pinang si itum YouTube channel alongsi paklanglo. Sa kevangji arni ta un-an ke nelitum labangso YouTube channel alongsi paklang ponpo. Kapaklang ponji abangke, pine environment aputhak, pine social aputhak, culture aputhak, Karbi culture ta non hejong nelitum la ZKYF Havar Riso, Karbi Riso Nimso Rong Aje along. Laso Karbi culture message kipi pen YouTube along upload lo, ba social website along upload lo. Kadokave pirthe amonit chinilo. Lasi anke nelitum la Mister Facebook keklem ta lapulo. Non along abangke abangphutin ta chini je Facebook pen kalili kalanglang dothap-o. Amatsi labangso message kipi arni tangte non nelitum sitame Ruru Rara detdetlo. Anuttin a-Karbi sitame kedam kevang tangka maha kadure jok laso channel pen pina. So channel lo tangte komane officer abangke hall kelang jeng ghonta kethom ni cinema hall. Isi alam arjan kelang. Komane abangke la apor chipi ne. Komane abangke BJP. Puvoiphit sitame gari dambom ahut sitame, non ke 4G akai penang lo gari dambom ahut sitame ba no, kedambom ahut tame, bibi kong ahut tame, mejang bom ahut tame, anchumang chelang ni, pulo tangte la longso, kelang pen labangso knowledge, labangso message abang le dampo, masi nelitum la thihek pen lasonsi selam. Pen kevangji arni ta, un-an abang nelitum la thihek thihek pensi selampo. Setame, un-an ke nelitum rat atum ahir kajumi, ahirjume pen. Labangso a-message pen rat atum longle pen rat atum ta ale nangchinidun nangji. O pen alangli thanlo, EVM. Ako laso ke thengpi recho. Thengpi recho ta kelang ke, pi pulo thengpi recho. Seta monit atum lake thengpi thengphrang inghon nangji. Thengpi inut arnam inut. Dei. Kalang lo. Samsi ilitum Karbi atum ta chethan than, masi laso thengpi inut arnam inut je, so thengpi pipet lote, inut arnam ke konba inut a-life, mane inut achethe ke kon. Athema, ilitum thengpi thengphrang si kere. Lahai matha pensi kapaklang un ta World Environment Day arni si paklang. Lason dei. Lason. Lason si paklang bom, dam bom. Kalang, kalang. Tangte, Ingti Sangho. Penang an arat atum abangke nangliphan non nangchinilo. Lapen ke nangli kaningjever chokchitlo pu abangke non penang an atum tame ningjelo. Lasi nangli excise department along voreng choklemlo, choklem bomlo, ta kopi kematha si nangli Ruru Rara along nangli klemdunlo? La laso than ikji ma. Kalang to. Neli abang ke aphrang ke lapu-an sakori ta dobom tame la ning matha do la anisi. La lam arjan. Cheparjan dunji. Cheparjan dunlong te ning sanji pala. Lasi kopai ta dolo, pa, la Ruru Rati men itum morning walk dambom dambom mar. To komarli. Klem na. Klem na komat neli abang ta. Dodun juilo, dodun choklo. Ako su dress pensi dodun koklo. Asu ta neli abang chematha te. Athema dress pen ke ini longle pu alam. Aphi lasi aphi a best hek joklo aphi an ke. Hek jok. Aphrang ke jini ne aphrang ke ne ta hek ke dan ma, batu kok le. Ke non aphi abang monit atum chethan bom mo. Pine pine, government ason anep cheki. Sakori na than pini pisi pu ma lasi to. Aphi an ke ne ta. Si non ningkan phokep. Aphi an si ne nong, mane. Ne fame ke dolo. Bang atum aphrang pu pensi aphrang fame do. Bonta neli abang ke non ningkan phokep pleng an si monit atum nangchini. Ka pirthe adang an. Puta pumelo he. Athema Karbi Anglong an ke chini atlo. Chokchitlo pu alam abang ke. Tangte non abang ke la puthot vangthu nang. Jasemet nanglitum Ruru Rara non selamlo, lapen ke penang an atum chinilo, lapen kaprek kaprek adak concept do. Lasi laso abidi komatsi kevanglo, lapen Ruru Rara along angkurpi komatlo, la la-an Karbi arat lapen penang an atum la aning dokret Ruru Rara aphan komatlo bangso concept kevan van. Kalang. Isi kopilo a production lo, mate isi abitung jongsi itum ajak piding lapen rat atum pekroiji lapen palangverji pulote isi abitung abang kaita thirklum nangji. Bisar alam a production mepik nangji. Anuttin amesen si non nelitum la kachingrum ahut le pasiru pasera pusita anuttin hedi kevang kopilo ma ho kepuji. A background. A background abang hedi ingtang kringkrang. Lasi jasemet alam abang ke nelitum theklonglo. Nelitum non labangso achetai pen nelitum chiru man kaita chiru bom. Hala ke hai Daniel Ingti. Daniel Ingti. Alangli ke mentun ne pen u alang ke lun anat, jasemet abang ke alangli ke. Lun. Lasi hala abarim alun pen la uvi kimi atum kelun la. Laso abang kevan, laso abang ke ilitum kadokave chinilo, pen chethanglo lasi. Alangli abangsi script tokji, lapen direction ta alanglisi pilo. Lapen alangli la sound anat ke alangli thek pamelo music na ke lasi non itum music ke non make nelitum make music abang min, kesung thang na ta ave. Kesung. Lasi dak nelitum music kipi lapen kadokave lasi alanglisi la kethom abang ke cheparpulo, ke-ongdung la cheparpu dolang, seta jasemet ke cheparpu lalo. Lapen ke lapu vangthulo hala Mohor Kenep abang. Sarjong Singnar, Sarjong Singnar, Talent Sky, Talent Sky. Itum kadokave chinilo. Lasi alangli sitame la lok si keklemlo. La Mohor Kenep koson ma bihek hormu pathe tani koson ma klarte paklari lapen pirthe adang along aphan kechini pu-an le itum pudam recho. Lasi hala ta lason. Lasi hala ta dokoklo mane itum amethusen. Lapen lapu vangthulo hala editor abang, Sarkiri Rongpi. Sarkiri Rongpi. Alangli ke YouTuber. Ajak ding ala aphrang pen ke. YouTuber alangli kopilo Fun Travel Life pu. Lasi alangli video ke dak ke ke-ongdung ke Karbi Youth Festival aphuthak promo kepi, lapen after movie kepaklang hedi. Prekjek, prekjek kepaklang do alangli jongjong lake. Jongjong. Kalang. Alangli inutvet si klempo, editpo, paklangpo. Seta non laso abitung along alangli ta cherap muthuloklo, dan itum bidi chepachoi longloklo. Lake non neli ason son. Neli methang chipu abang ke neli ke birta chobai pulo kepaklang ta ajak dinglo. Ako neli ta, neli kopailo. Athe neli ta ke-ongdung la social ahormu hedi. Emek thekun lok posa pudunlo pulote pine charvo meme titi. Kalang. Lasi la birta chobai amen mesi neli ta kepaklang dundun. Laso abang ning hangpik. Ning hangpik. Lasi dak Ruru Rara kemang ta lahelo. Kopima di rat along theklong, kopima laso ahormu abang hedi. Dak la kangnek pen ma la entertainment pen paklang det abang hedi. Anke laso a platform si longloklo mane itum abang la ingtang kringkrang atum si chingrum long ke lapu alangli ason. Lapen ako nelitum along inut banghini do la producer atum dolang neli, paklang eren lo seta lason hedi nangkarchak dun tukla do masi non puta lapu vangbom. Amatsi nelitum along non mat ke hedi thirkluk la nelitum abitung abang ya. La Ruru Rara team along ma thirkluk amatsi vangbom vangbom amat methusen lapu. Methusen. Kalang. Mepik lang. Non make mepik lang. Mepik lang. Tangte non jasemet nangtum kaselam lam along. Ahok lo itum ajat alam arjan selam sitame la. Kalang. Bihin ahin abang kenangsot. Kalang. Lasi nangli sonson, nanglitum sonson, nang Teron Sangho lapen Pu Ingti Sangho atum sonson ke oreng dolo. Lasi ladak kum, kaprek atum tame dolang ma dak keklem atum. Lason, tangka ahin nangkarchak dun, lason financial ahin nangkarchak dun atum son. Ahok lo. Ruru Rara along ke nangkarchak dun atum, do puta, pudam nangkok. Kalang. Alangli hala, Gautam Ingti, Gautam. Anke hai Gautam Ingti. Alangli ta boreng dolo. Lasi alangli ke, la shooting isi ba la lam arjan ke, Mohor kachinep isi ke alangli si kecho kejun kedam kevang. Penang an aram lo. Son thakthak, open chetham lo Thengpi Recho, Thengpi Recho. Bidya Sing Tisso, Bidya Sing alangli ta dolo. Kalang. Ba alangli inspector mata dolo. Si Paisong Ingti, Paisong Lekthe, Lekthe. Kalang. Vodafone. Enterprise, Paisong Enterprise, alangli Vodafone dak kene lo. Lasi alanglitum akerap lasi nelitum klembom. An komantu ne alanglitum jongsi pine dure chet pulang ako la nelitum team angbong ta chirung soi soi po tok pen. Nelitum komatne aphan ne lakh ko throk kehang pu kali. Nelitum ke minimum mane komhek a amount ba komhek a dihin pensi nelitum papedor do. Mane nelitum ke pini anta majok anta je paid artist abang kali. Mane member angbong si chidor tang alang tu sang. Hala editing ta methang member. Videographer ta kalang lo. Artist atum ta kalang lo. Kalang lo. Ha script writer ta kalang, director ta kalang, studio ma ta studio. Lapu masi non ma ke nelitum ke. Pusi klembom lo. Athema a-aim abang ta methang a personal ha ali long nangji, pu aphan nelitum abang keklem kalidet pusi. Kadokave ta methang a own interest di, methang aning kehang abang kevang masi di, labang ke poisa pilong le tin vangbomlo, chunbomlo. Seta lason angbong ta, alangli pen Gautam Ingti abang ke nelitum pen ong muchot. Nangkipidundun. Kalang. Lason. Kalang. Ata tangte non kejutsi abang ke abisang ho. Pen kalang. Nangtum ahin lo la kejutsi abang ke nangtum Rural Art Entertainment ahin pen kopilo rat aphan pachini ingtung lapen kopisi kachiningri ingtung. Labang nangtum asapso chiningri mar pen pachini ason do ma. Kalang. Itum rat aphan kachiningri kangtung pulo tangte non abang ke nelitum jasemet abang ke YouTuber pinak lo. Nelitum ke do-an a video ta YouTube along si thapji. Lasi YouTube along thap pen rat langledetlo pulo tangte lake. Thap itum nang. Jong le thap ta thap nakpo. Thap nakpo. Tapi non ke-ongdung abang ke kethap an ta kelang abang si ke-ong lang he. Kelang lang. Lasi non labang ta tangte la akimi paklang noi sar, akimi paklang non nanglitum abitung atum pu laso abang chiningri abang do. Lasi kevang ilang apor ta thapbomji lapen rat atum nangchitudun nangji. Non mane itum along ningkan puke pupelo. Chiklo jon throk avelang nelitum la. Chiklo jon throk angbong setame non kelang pen pulo tangte nelitum ke penang an ke kelang abang ta dolo lapen rat atum kekroi ta dolo lapen kachini atum ta dolo, nelitum kedam aling ta ruru rara put alamthe abang ta nelitum ke kai ke ta charjulonglo. Kalang. Laso abang lasi kevang ilang apor ta lason nangcherapdunbom lapen nelitum aning pathedunbom pulote nelitum kaike mata nelitum keklembomji aphan ning hangpo lapen jasemet la nelitum ketheklong ahormu pen kepaklang laso abang nelitum bor-iji lapen isi rat aphan pachini kangtung abang nelitum ke lalo. Nelitum ke Bollywood laso style abang nelitum ke follow le. Lapen NA lapen ke Hollywood ta ho. Lahai follow nelitum la Karbi kopima keklem hedi ho. Karbi atum kosonsi non kedobom ma laso atengsi nelitum ke dak kepaklangji. Laso atengsi paklangji. Lapen ke isi rat aphan ako chiningri thu abang ke non ke-ongdung nelitum abang ke la. Uvi kimi atum abang la social media na active pik. Active. Itum kadokave ta chinilo. Lasi rat aphan kachiningri kangtung abang ke nanglitum hala nelitum la YouTube along si thapji lasi laso video abang ke nangtum hadak si lang nangpo. Nanglitum la download thudet amat lako la upload thudetlo pulo tangte nelitum ko-an ma keleji lapen ning chetheponji avedetji. Lapen bang ke-ongdung atum chethan ilitum chini lapen asap sap revenue vang vang pu. Lasi ko-an ma kevangji vangvedetji. Lasi laso abang nangtum langji pulo ta hadak si langdam nangpo. Lalo pute itum ning nangchepathe seroi. Pen kevang ilang apor ta laso abang nelitum ning theponbompo. Lahelo neli ahin pen rat nangchini atum ke. Lasi choro parpiklo, neli alangtum Ruru Rara Entertainment pu kedamtang arni pen penang an alam arjan so mate pu short movie alangtum nangselambomlo. Lasi penang an atum ke labangso along kachini lapen alangtum kapachini ateng pen rat atum chini chinilo. Lasi itum la-an si kelangthuji aphan alangtum Ruru Rara Entertainment atum ahe atum aphan itum hirjume pidun nang lapen alangtum kabonda an alam arjan sitame itum langdun nang. Lasi pini Jihu Tripura along nangtum aphan choro parpiklo, team Ruru Rara Entertainment hadak nangchetong thepot. Lasi kaprek kaprek a videos, kaprek kaprek abirta kelangji aphan langbomtha KAT News. Kenangsot kenangsot abirta ilitum thekpon longverji aphan lapen prekjak prekjak ilitum thekpon longbomji aphan ilitum lang-ikbomtha. Subscribe iktha. KAT News Channel. Chokchitlo.